Ama be mane khömi sekali wae. Ba börö sikola ga Ivan tu. Apa yang hari kan? Anak kelas 3 SD itu.